chiquito tiraba piedritas al techo. Ahora que soy grandecito tengo a Jesucristo en mi pecho. Que se venga la semillita. Eso es una... Ay, esa cosa tiene un nombre. No es una rima, es una copla. Es una copla. No se ve. No se ve. ¿Ah? Se ve. Gracias a Dios porque... ¿Qué pasó? Se acabó el secreto. ¿Qué? Aleluya. ¿Y qué tú ves ahí? Aleluya. Cristo. Aleluya. Ese rollo ya lo saben. Aleluya, Cristo es mi Señor. Y de lo único que se ve es fogata. Fue Jesús por todo pecado humano y nos dio la luz. Por todo pecado humano y nos dio la luz. Ahora todos. Aleluya. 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 Cristo es mi Señor. Aleluya. Aleluya. Cristo es mi